Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan memberikan tutorial how to upgrade RAM Lenovo G4070. Ini Lenovo G4070 dengan prosesor Intel Core i3 dengan VGA AMD Radeon. Sini sebelumnya RAM-nya itu 2 GB. Teman-teman bisa lihat 2 GB. Di sini kita akan mengupgrade RAM dari laptop Lenovo G4070 itu menjadi 4 GB. Di sini saya sudah beli RAM. Ini kita sudah beli RAM. Merek Vigen itu 2 GB. Peralatan yang kita butuhkan itu ya tentunya RAM tadi dan obeng. Ini obeng. Nah, oke, kita mulai saja. Pertama kita matikan komputernya terlebih dahulu. Kita shutdown. Shutdown. Oke, setelah laptopnya mati kita tutup, kemudian kita balik. Oke, kita balik laptopnya. Setelah itu kita lepas baterainya terlebih dahulu. Ini dan oke, sangat susah kalau satu tangan. Oke, udah lepas baterainya. Simpan di tempat yang aman. Selanjutnya kita buka, ada dua buah mur tepat di sebelah sini dan di sini. Kita menggunakan obeng yang tadi. Ini kita buka. Oke. Kemudian kita tarik penutup belakang ini, tarik ke belakang, kemudian angkat. Ya. Ini RAM yang bawaan dari laptop sendiri. Ini hard disk, ini fan dan laptopnya. Tapi kita tidak akan memberikan tutorial tentang itu. Ini kita buka RAM Vigen tadi. Nah, ini kita pasang di slot yang satunya lagi dengan cara dorong masuk sampai mentok, kemudian tekan ke bawah sampai ada bunyi klik seperti itu. Kemudian pasang kembali untuk laptopnya tadi, pasang dan dorong. Oke, sudah terpasang. Kita pasang kembali murnya yang tadi. Dan pasang kembali baterai dari laptop. Nah, kunci dan balikkan laptop. Sekarang kita nyalakan laptopnya. Ya, nyala.
Kita masukkan password. Ya, sekarang kita akan cek apakah RAM-nya sudah terinstall. Klik start komputer, klik kanan, dan pilih properties. Ya, RAM kita sudah menjadi 4 GB. Nah, sudah menjadi 4 GB. Oke, mungkin itu saja dari saya. Sedikit informasi saja, jika di saat teman-teman sudah upgrade RAM tapi pas saat dinyalakan laptop dan laptop tiba-tiba menjadi layar hitam, itu teman-teman perlu cabut RAM yang baru itu, kemudian setting BIOSnya menjadi default. Nah, jika tidak disetting maka akan terjadi permasalahan seperti itu ya. Mungkin sekian dari saya. Jika ada pertanyaan, teman-teman bisa isi di kolom komentar di bawah. Jika video ini bermanfaat, mohon subscribe, like, dan share. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.